хаттар, ну, кхераме хаттар да ер чӀоагӀа, ну, наха леладеш. ТӀаккха хӀанз наха вайга хьадайта дола хаттар да, анекдоташ яхаш хӀамаш я-кх наха леладеш, я-кх, нах белгала да. ТӀаккха наха йоах, уж анекдоташ дувца мишта да дина оагӀорахьа. ТӀаккха къаьстта, ну, къаьстта, да, динах кхарда кхардаш, динах анекдоташ дувцаш, нах белгалбеш, уж хӀамаш наха леладар мишта йоахар, из белгалдаккха йоах из хаттар. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Амин. Цу хаттара лаьца аргда вай, уж анекдоташ наха арадоахаш дола. Кхаь даькъе декъадаькъа вай уж. Хьалхара дакъа да уж анекдоташ, шийгахьа оапаш боацаш, шийгахьа харцо йоацаш, е динах лаьца доацаш, уж дале наггахьа бегаш баьб аьнна, бусалба дина из аьнна хӀама дац йоах Ӏаламнаха. ШоллагӀа дакъа да оапаш бувцаш, харцо ювцаш, нах белгалбе аьнна, уж анекдоташ юкъедоахаш бола нах. Царех лаьца Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «ويل لمن يحدث ويكذب». Декъаза валар хилда йоах цу сага, къамаьл дувцаш, оапаш бувц цо санна, «ليضحك به القوم», нах белгалбе аьнна. «ويل له، ويل له، ثم ويل له», декъаза валар хилда цунна, декъаза валар хилда цунна, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта из хьабелгалдаьд, хӀана аьлча оапаш бувцаш, доацаш дола хӀамаш юкъедоахаш, харцо ювцаш, уж анекдоташ дувца бокъо яц. КхоалагӀа дакъа да динах лаьца анекдоташ арадахар. Из динах кхардар да. Вай Дала лорадолда цунах, динах кхардар эггара доккха долаш къинойх кхар да, из керастал да йоах Ӏаламнаха. Из керастал долга хьахайташ да Къуръан чу аяташ доссадаьд. Пайхамара заман, صلى الله عليه وسلم, мунафикъ нах Пайхамара кхаьрда хиннаб, Пайхамара асхьабашта кхаьрда хиннаб. Уж шоаш дӀа ма хайнангехьа, цу мунафикъ наха Пайхамара из хайнанга Дала аят доссадаьчул тӀехьагӀа хьабаьхка аьннад цар, иштта ловзар деш дар тхо, бегаш беш дар тхо аьнна. Цига ше доссадаь аят да ер: «ولئن سألتهم ليقولن», Ӏа царга хаьттача тӀехьа цар аргда хьона йоах: «إنما كنا نخوض ونلعب». Ай, ловзаш дар тхо, бегаш беш дар тхо, иштта бокъонца дацар тхо, аьлар цар йоах. «قل», Ӏа дӀаалалахь царга йоах Дала: «أبالله وآياته ورسوله», ай, Даьлаца, Даьла Элчанца, Даьла аяташца кхардаш дар шо, «كنتم تستهزئون», бехк боаккхаш йоах уж: «أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون». Цу мунафикъ нахага дӀаяхаш да из: АллахӀах, цу Элчанах, цу АллахӀа аятах кхардаш дар шо. «لا تعتذروا», йоах дӀахо дӀа. Бехказло дезаш дац шоана. Бехказло дезаш дац шоана, «قد كفرتم», керастал даьд оаш, «بعد إيمانكم», цкъа иман дилла шоай хинначул тӀехьагӀа керастал даьд оаш. Цо хьахайт вайна динах кхарда кхардаш, из бегаш беш вале, из боккъал яхаш вале, динах из кхардаш вале, из керастал долга. ТӀаккха наха цо ламаза лаьца из яхаш дале, марха лаьца яхаш дале, хьажола лаьца цо дувце, моллагӀча бусалба динах, хьукмах цо из яхаш дале, е Пайхамара суннатах цо из яхаш дале, кхарда кхардаш из яхаш дале, из керастал да, вай Дала лорадолда цунах, Ахьмад, цу хӀамах чӀоагӀа лоравала веза. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا». Цхьа саго дош аргда йоах, ше аьнна дола дешаш иштта теркал ца деш, дагалоацам боацаш дош аргда цо йоах, бакъда цу дошо АллахӀ раьза ваьв. «يرفعه الله بها درجات», из дош бахьан долаш Дала даржа лакхвоаккх из йоах. «وإن العبد ليتكلم بالكلمة», ну, иштта лаьца саго дош доаккхаргда, «من سخط الله لا يلقي لها بالا», теркам боацаш, уйла ца еш дош доаккхаргда цо, бакъда цу дешо АллахӀ эгӀазвугаргва. АллахӀ эгӀазвугаргва дош цо даьккхар, «يهوي بها في جهنم», Дала из бахьан долаш жожагӀате чу вахийтаргва из. ТӀаккха саго ше оалаш дола хӀама чӀоагӀа лоравала веза. ХӀана аьлча цо ара мел доахаш дола дош дӀаязъеш латт цунна. Къуръан чу йоах: «إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد». Дош хьаара ма доаккхаргдац цо йоах. Дош хьаара ма доаккхаргдац цо, цо хьаарадаьккха дош цунна аьтти аьрдагӀа дагӀа шин малейко дӀаязъеш мара. Из бахьан ше оалаш дола дош бусалба саго чӀоагӀа лоравала веза ала деза, Ахьмад, والله أعلم, из да-кх вай цох лаьца.